Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ене 5 миллиард тенкӗ. Сочири Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче Раҫҫей Перекет банкӗпе Чӑваш Ен килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 14 ача сачӗ хута каять. Андриан Николаев космонавтӑн юлташӗ Шуршӑлти музея автомобиль парнелерӗ. Кӑҫал Шупашкарта тепӗр пилӗк ача сачӗ хута ямалла. Унсӑр пуҫне ҫӗннисен проекчӗсене тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Кун пирки паян правительство членӗсем тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Пурӗ вара республикипе 14 шкул умӗнхи учреждени уҫӑлмалла. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана вырӑнпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Плана пурнӑҫланӑ. Анчах паянхи кун тӗлне черет йӗркеленме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Владимир Иванов министр малалла икӗ ҫултан иртнисене те вырнаҫтарса пымаллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ыйтӑва татнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк ҫурӑрисене те шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерӗҫ. Лару-тӑру тӗп хулара ҫивӗч. Кӑҫал пилӗк ача сачӗ хута каймалла. Унсӑр пуҫне тепӗр тӑватӑ проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче, Ҫӗнӗ хулара, Фин айлӑмӗнче тата Октябре 50 ҫул урамра вырнаҫӗҫ. 90-мӗш ҫулсенче ача сачӗсен ҫурчӗсене тӗрлӗ тытӑмсене валеҫнӗ пулнӑ. Халӗ вӗсене тавӑрса реконструкцилеҫҫӗ. Анчах ҫакӑ хакӗпе ҫӗнӗ ача сачӗ тунӑ пекех. Ҫавӑнпа та малашне кивӗ ҫуртсене тавӑрассине мала хумӗҫ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ районсенче ача сачӗн ҫурчӗсене виҫӗ хутлӑ тумаллине каларӗ. Ытти хуласенче кун пек практика пур ӗнтӗ. Ку йӳнӗрех. Ларура Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулти киревсӗр ӗҫе тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов шар курнисен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулнӑ. Вӗсем пурте массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче сарнӑ информаци тӗрӗс пулнине ҫирӗплетнӗ. Учитель тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, директора ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗх ытти шкулсенче те пулма пултарать. Хальхинче те акӑ лару-тӑру икӗ ҫултан ҫеҫ уҫӑмланнӑ. Ларура ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа ҫыхӑнмалли телефон номерӗсем ачасен куҫӗ умӗнче пулмаллине палӑртрӗҫ. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫавӑн пекех ҫулсене тата ҫурт-йӗр картишӗсене юсасси мӗнле пынине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫсем вӑхӑтра иртеҫҫӗ. Анчах пахалӑха мала хумаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Тин сарнӑ асфальт ҫинче ҫумӑр хыҫҫӑн кӳленчӗксем пуҫтарӑнса тӑмалла мар. Кун пек вырӑнсене подрядчика тӳрлетме хистемелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Сочире пулчӗ. Унта вӑл Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумне хутшӑнчӗ. Вӑл Раҫҫей Перекет банкӗн председателӗпе Герман Грефпа пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ку пысӑк, вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарма май парӗ. Раҫҫейри инвестици форумӗ бизнеса аталантаракан ҫирӗп лаптӑк пулса тӑчӗ. Кашни ҫул кунта патшалӑх корпорацийӗсемпе Раҫҫей регионӗсем темиҫе миллиард тенкӗлӗх контрактсем алӑ пусаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Перекет банкӗ Чӑваш Ен хушшинчи килӗшӳ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал хутшӑнусем регионри инвестици лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшнине пӗлтерчӗ. Тӗрлӗ енлӗ проектсем пурнӑҫласа банка та, региона та усӑ кӳнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ килӗшӳ тӑрӑх Раҫҫей Перекет банкӗн пурлӑхӗпе ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫлас ӗҫре усӑ курӗҫ. Агропромышленноҫ, энергетика, телекоммуникаци, транспорт, инноваци тытӑмӗсене аталантарма пулӑшӗ. Ҫав тӗллевпе Чӑваш Ене 5 миллиард тенкӗ ытла кредит уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума йышӑниччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври культурӑпа спорта аталантарас ыйтусене те сӳтсе явма палӑртнӑ. Анчах унччен маларах хӑнасене йышӑнакан волонтерсене, апатлану йӗркине, вырӑнсене палӑртмалла. Артистсемпе спорт диджейӗсем спорт форумне хатӗр. Музейсем те хӑйсен йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Форума хутшӑнакансем валли ятарлӑ экскурсисем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсем тӑватӑ тӗрлӗ, икӗ-виҫӗ сехет тӑсӑлӗҫ. Чӑваш Ен спорт форумне йышӑннӑ май кунта пурӑнакансем те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тивӗҫ. Ку эрнере авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ГТО нормине пама пулать. Ҫав тӗллевпе «Энергия», «Спартак» стадионсене е кӳлемӗше ҫитмелле. Унта шкулта вӗренекенсен, студентсен тата ыттисен те хутшӑнма май килӗ. Ҫавнашкал пуҫламӑш проекта ытти регионра вӑя кӗртеймен-ха. Лайӑх кӑтарту тӑвакансене удостоверенисем парӗҫ. Анчах та форум пуҫланиччен пурин те ятарлӑ спорт тумне тӑхӑнмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Шкулта, садикре вӗренекенсем тӑрӑшсах зарядка хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ. Вӗсене ирттермелли пӳлӗмсем те лайӑх, уҫӑ терӗҫ ҫак ырӑ йӑлана тытса пыракансем. Садика ҫӳрекенсем Олимпиада чемпионкипе Елена Николаевӑпа хӑвӑрт утма вӗренме кӑмӑллаҫҫӗ иккен. иккен. Хӑйсем патне час-часах чӗнеҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума хутшӑнакансене 4000 ытла ҫынна столовӑйра, кафере, ресторанра апатлантарма палӑртнӑ. Хӑна ҫурчӗсем те пӗтӗмӗшле хатӗр. Ятарлӑ комиссисем пухӑнса вӗрентӳ семинарӗсем ирттернӗ. Хусанти специалистсене те явӑҫтарнӑ. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ чӑваш апачӗпе, культурипе паллашма май паракан вырӑнсем спорт форумӗ еплерех иртни пирки хыпарлакан роликсем пулмаллине каларӗ. Эрне вӗҫӗччен пӗрер апатлантару тата суту-илӳ вырӑнӗ хатӗрлеме хушрӗ. Хӑнасем умӗнче намӑс курасран тумтире, спорт формине, ытти хатӗрсене ҫакмалли, хумалли пӳлӗмсем ҫинчен те халех шутлама сӗнчӗ. Тӗнчери бизнес-пӗрлешӳсен директорӗсем, федераци министрӗсем, регион ертӳҫисем юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче зарядкӑна та хутшӑнма пултарӗҫ. Зарядка. Раз, раз, два, раз, раз, два, раз. Самбо шкулӗнче тӗнчен чемпионӗсем мастер-классем ирттерӗҫ. Анчах та унччен маларах хула урамӗсене тирпей кӗртмелле. Мӑян ӳсекен вырӑнсене ҫулмалла, тӗмсене касмалла терӗҫ комиссие пухӑннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуйӑспа ҫӳрекенсене Канаш, Ҫӗмӗрле хулисем ҫӳп-ҫап купипе кӗтсе илнине каларӗ. Ҫавӑнпа ҫак ыйтусене васкавлӑн татса пама хушрӗ. Автоҫулсене юсаса, шӑтӑк-путӑксене сапласа пӗтерме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Пирӗн ӗҫтешсем Канашри телестудин пултарулӑх ушкӑнӗ вӑрманҫӑсен уявӗнче пулчӗ. Кӑҫал вӑл шӑпах чукун ҫул хулинче иртрӗ. Унта Чӑваш правительствин вице Чӑваш правительствин премьер-министрӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Вӑрмансене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерес, ҫак пуянлӑхӑн лаптӑкне пысӑклатас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ вӑрманҫӑсем. Халӗ акӑ тӑватӑ ҫул каяллахи пушарсем кӳнӗ сиене пӗтерме тивет. Вӗсем вырӑнне ҫӗнӗ хунавсем лартнӑ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вӑрманҫӑсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Хӑшӗсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӑрманҫи ят парса чысларӗ. Сӑнав вӑрман хуҫалӑхне ҫӗнӗ автомобильпе хавхалантарчӗҫ. Канаш районӗнчи Урожай стадионра вӑрманҫӑсен спартакиади иртрӗ. Унта биатлон, армрестлинг енӗпе михӗпе чупса ӑмӑртрӗҫ. Кире вӑрман хуҫалӑхӗ мала тухрӗ. Иккӗмӗш ҫул иртекен республикӑри спартакиадӑна халалласа вӑрманҫӑсен аллейине лартрӗҫ. Паян пӗтӗм тӗнчери автомобильсӗр ирттермелли кун. Унӑн девизӗ «Хула ҫынсем валли, хула пурнӑҫ валли». Ӑна пуҫласа 1973 ҫулта Швейцарире паллӑ тунӑ. Ҫак кун пурне те автомобильсене килте хӑварса общество транспортне куҫса ларма е ҫуран ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Ҫулсеренех акцие 100 миллион ҫын хутшӑнать. Раҫҫейре ӑна пуҫласа Белгородра 2005 ҫулта уявланӑ. Паян Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев патшалӑх инспекцийӗ те Шупашкарта пурӑнакансене машинӑсене килте хӑварма сӗннӗ. Анчах ҫак чӗнӗве пурте йышӑнман. Ҫул ҫинче шар курнисем те пур. Ултӑ аварире икӗ ҫын аманнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене пӑсакансемпе инспекторсем тӗрлӗ мелпе кӗрешме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, юраман ҫӗртре хӑварнӑран чӑрмантаракан машинӑсене эвакуацилеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере 31 автомобиле штраф чарӑнӑва ӑсатнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ юраман вырӑнта ларнӑ, пиллӗкӗшӗн хуҫин документсем пулман. 17 водитель вара руль умне ӳсӗрле ларнӑ. Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе вӑхӑт нумаях та иртмен-ха. Ҫапах та вӑл пирӗншӗн нихӑҫан та ют пулман. Унта пин-пин ачана пухакан Артек ӗҫленӗ. Лев Толстой, Антон Чехов ҫыравҫӑсен, Иккӗмӗш Николай патшан тата ыттисен юратнӑ кану вырӑнӗ пулнӑ. Ҫакна наци музейӗнче уҫӑлнӑ курав та ҫирӗплетет. Чӑваш наци музейӗ Крымри хӗвеллӗ ӑшӑ кунсемпе ҫуталчӗ. Итартас агентствӑн 110 ҫул тултарнӑ ятпа архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене ҫутта кӑларма шут тытнӑ. Крым пирӗн курав йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех кунта наци библиотекин кӗнекисенчен Крымри ҫутҫанталӑк, унӑн историйӗ пирки вуласа пӗлме пулать. Крымпа Турккӑ вӑрҫи ҫинчен вара медальсемпе орденсенчен те пӗлме май пур. Ку куравра Итартас панӑ алла яхӑн фотоӳкерчӗксем курма пулать. Вӗсем Крым ҫурутравӗн ӗмӗр хушшинчи истори ҫинчен каласа параҫҫӗ. Чи пӗрремӗш фотографисем вӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче тунӑ фотографисем. Ку ӳкерчӗксем ҫинче Иккӗмӗш Николай патша ҫемйипе каннине курма пулать. Унсӑр пуҫне Чехов та, Лев Толстой ҫинчен каласа паракан фотоӳкерчӗксем те пур. Селигер, Таврида форумсенче пулса курнӑ курав Шупашкарта уйӑха яхӑн тӑсӑлать. Унтан сӑнӳкерчӗксемпе районсенче паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Светлана Аликимова, Андрей Шоклев, Республика. Шуршӑлти космонавтика музейне ҫулсерен пин-пин ҫын килет. Кунта интереслӗ те кӑмӑллӑ пулнине палӑртать чылайӑшӗ. Хӑшӗ-пӗри вара музей аталанӑвне хӑй тӳпине хывма тӑрӑшать. Андриян Николаевӑн тусӗ Норберт Рихтер та акӑ ҫак кунсенче культура учрежденине пысӑк парне кӳчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак «Чайка» автомашина Шуршӑлти космонавтика музейӗнчи тӗп экспонатсенчен пӗри. Андриян Николаев хӑйӗн пӗрремӗш вӗҫевӗ хыҫҫӑн Шупашкара килсен шӑпах ун ҫинчи хула урамӗсем тӑрӑх иртнӗ. Хаклӑ пӗлтерӗшлӗ экспонатсем кунта татах пур. Анчах паллӑ ентешӗмӗрӗн еткерлӗхне упракансен хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫӳреме халиччен машина пулман. Уйӑх каялла кун пирки музея килсен Андриян Николаевӑн тусӗ Норберт Рихтер илтнӗ, пулӑшма шантарнӑ. Анчах пулӑшу ҫакӑн пек хӑвӑрт килессе музей ӗҫченӗсемпе Шуршӑлта пурӑнакансем шутлама та пултарайман. Норберт Рихтер культура учрежденине юсассине те хӑй тӳпине хывма шантарчӗ. Ҫӗнӗ автомобиле музей ял-йыш умӗнче йышӑнчӗ. Космоса вӗҫсе кайнӑ кунне ирттерме килетпӗр кунта. Вилнӗ кунне паллӑ тумашкӑн килетпӗр. Ҫуралнӑ кун, ҫавӑнпа та часто-часто килсех тӑратпӑр. Пирӗн музей, космонавтика музейӗ вӑл ытти Раҫҫейри космонавтика музейӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнура тӑрать. Ҫавӑнпа та музейра ӗҫлекенсем, сотрудниксем, унӑн директорӗ яланах вӑл ӗҫлӗ ҫӳреве тухса ҫӳрет. Ҫавӑнпа та ҫак музейсем хушшинчи ҫыхӑнусене тата ҫирӗплетме, ӗҫлӗ хутшӑнусене тата вӑйлӑлатма тепӗр май пулчӗ паян пирӗн космонавтика музейӗн. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн председателӗн ҫумӗ Иван Николаев ҫакӑн пек тӗслӗхсем халӑхсен туслӑхне политика витӗм кӳмелле маррине ҫирӗплетеҫҫӗ терӗ. Музее тата ӑнӑҫлӑрах аталантарас тӗллевпе попечительсен канашне туса хума йышӑннӑ. Ӑна Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ертсе пыма килӗшрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Спорт уявӗсене ӗҫ коллективӗсене явӑҫтармалла. Унта шкул ачисемпе студентсене илсе тухнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наци кросӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Спорт уявне пирӗн ӗҫтешсем те хак пачӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек йышлӑ спорт уявӗ 11-мӗш хут иртрӗ. Шупашкарти Кӳлемӗш хӗррине ҫын самаях пуҫтарӑннӑ. Малтанах 4 километра ҫамрӑксем чупса тухрӗҫ. Ку чи пысӑк ушкӑн пулчӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 2015 метра республика тата хула пуҫлӑхӗсемпе пултаруллӑ чӑваш спортсменӗсем, пара спортсменсем чупрӗҫ. Ҫак дистанцие ҫитес ҫул Шупашкарта иртекен командӑсен хушшинче Европа чемпионатне халалланӑ. Пӗлтӗр хутшӑннӑччӗ 53 пин те 792 ҫын. Кӑҫал ҫанталӑк лайӑх пулнӑ майӑн шанса тӑратӑп, 60 пинтен наверное, иртсе каятпӑр. Вӑл савӑнӑҫлӑ кун, чӑн-чӑн уяв, шанса тӑратӑп, пирӗн ҫынсем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем тата нумайтарах хутшӑнса хӑйсене хӑйсем сывлӑхне перекетлесе шанса тӑратӑп. Чылайӑшӗ чупӑва ҫултан ҫул килет. Петровсен ҫемйи вӗсен хушшинче. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӗсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Кашни ир вӗсем зарядка та тӑваҫҫӗ. Паянхи праздникре Всероссийский день бега кросс-нацинче пӗр улттӑмӗш хут хутшӑнатпӑр. Хамӑр ҫемьепе паян кӗҫӗнни килеймерӗ. Ну, эпир иксӗмӗр паян чупса тухрӑмӑр. Вот. Малашне те яланах хамӑр примерпа ачасене сан пек воспитать тӑвасшӑн. И ыттисене те сан пек совет парап. Хӑйсен примерӗпе ҫамрӑк атьсене пример паччӑр. Яланах спортпа туслӑ пулмалла пултӑр. Чупура малти вырӑнсене тухнисене ятарлӑ парнепе хавхалантарчӗҫ, Европа чемпионатне хутшӑнма май паракан сертификат. Анчах та малти вырӑнсене тухманнисем те пӑшӑрханмаҫҫӗ. Вӗсем кунта уява хутшӑнса савӑнма килнӗ. Ҫак тӗллеве туллин пурнӑҫланӑ та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.